ka duhmi cu kan dothlennak hi nulepa ramchung ramleng Khrihfabu khua le peng le tlang kip in nulepa vialte hna mipi nih dothlennak ah biatak te kan i thawh taktak hi kum li kum li lei van lut cang. Kanmah CNF cu a luan ciami 35 in kan van cawl kan cawl cu a bu deuh in kan bu deuh le kanmah he aa pehtlaimi deuh in rak cawlcangh si. Atu tan pau dothlennak hi cu ram leng mipi le cozah riantuan vialte tiang in CDM tuah in in cawl le cangh a si. Kan lohma a kal ngaingai ti cu kan zapi theih a si. I kan lohma hi tluk a kal ko bu ah hin in minung timi cu taksa in a nungmi kan si caah le thabat le retheih a hmangmi Zeimaw caan ah cun ni le caan van sau tikah cun in lungthin tha le zaang zong kha a der kho ṭhanmi, a ṭhawng kho ṭhanmi kan si tikah khan in vun i forhfial lang kha a hau i ka chim duhmi cu kum li kan van pal tlang cangmi ah hin kan lo hma a kal taktak. A kal ning khi ka khuaruah kan ruah lo pipi tiang khi tu hi kan lo hma a kal ti khi nan sin a chim ka duh. E kan nih Chin ram hoi na cun nan in sakhan 50 leng a um mipi kut a phan di cang. Sakhan pathum li te ta hi pathum li te zong hi thawhhnawh cang usalaw ti ah khan cun mipi kut a phan ṭhiam lai. Mah belte tu cu zeitindah tha la zung dih lo deuh thisen le nunnak tem tein zeitin kan kal a ṭhat lai ti kha mipi nih ruah hruaitu pawl nih ruahmi kha si. Kha kan pawnhnawh cang selaw timi khi cu kiar um lo, kutlawng kiar um lo, lak peng ka ca cu mipi lungthin ah khin in ti hu ding pakhat hmanh um lo. Hmanhsehlaw kan retheih thabat hi zeitindah a tlawm deuh nak in kan tuah lai ti tu kha ruah le tuaktan mi cu si. Manza cun in pali te a tang i hi pali zong hi a rau hlan le mipi kut phan lai. I mipi kut a phanh tikah hin in kanmah Chinland Council lei le CNF CNA lei in zong kan lak ralhrang kan doh. Kawlram pumpi peng miphun kip nih doh si. Kawl kan unau ko hi tei an rial PDF pawl hi time pasarih i ummi Kawl pawl hi. Cu bantuk in kanmah Chin chung zong ah khan in khi ya timi kan unau pawl zong nih thlanglei Laitlang ah tampi lo hman la ya zei khom si man ah ralhrang kan tei hi zi kanmah le kanmah tu cu democracy kan phan lai i democracy cu nan theih ko cu ta zapi duh thimnak zapi hnatlakmi kha biachah si peng ko lai. I atu lio belte cu ral doh lio si i ral cun zapi ti nga lo ralbawi nih order pek si. Ralbawi nih order pek in in ralbawi cu ralbawi tha te ralbawi training kai mi an si hau cu tampi ka chim lai. Cu nih cun order an pek mi kha a zei ka kip in an zoh i order an pek cang mi si. Mah khan kan kal rih lai. I mah kha order in a kal lai. Chung cu raldoh a dih hnu khan cun in kha mipi duh thimnak van chim cio law kha khan nan, nan lungthin van langhter cio tuah ti kha si lai. Pengtlang kip pa kip myone kip mipi duh thimnak khoika dah um ti kha biathla si lai caah khan in khakha kan nih cu chimmi cu Khrihfa zong kan si tikah Kawlram mipi lakah in democracy nunzia a thiam bik ding kan si. Democracy phung in nunning hruai ning hi chimmi hi cu Kawlram tain le pi ne hlei li lakah hin in kan thiam bik te ko lai ti ka zumh. Cu democracy kalphung ah hin in tine kan thawhter lai zong ka zum lo. Kan hoi tain le pi ne hlei li lakah hlei thum pawl cu tine tho len te lai ka zumh. Kan nih cu tine tein puitling tak in aw cuti ma si mipi duh ning ti lamang kha bia kan khiahnak si te ko lai ti kha kan zumh. Ca cunin kan chung i zeimaw tete ruahnak le hmuh ning ah mi kong ah maw ah kan lungrual lo i hei ti phun ai vai kan sa kho lo ka beidong hei ti phun ti ci ce tlai upi kha ti ah khan cu ralhrang pa lawm tuk lai ralhrang aa lawmnak kan chuak than lai kha cu cu ralhrang aa lawmnak cu tuah him lo te kha hau lungrual te ralhrang uknak kan i timhmi a kal cuahmah mi A dih dong tiang phanhpi kha kan i tim lai ti te kha mipi lungthin ah thar in kan um than lengmang seh. Kum li kan van kal cang, kan lo hma kal tuk. Kan hawi ṭaing ta vialte cu Kachin an sia, Karen an sia, a dang ṭaing pi ṭaing pawl hi, eh, pine pawl hi, tlangcungmi pawl hi atu Chin ram i pumpi kan thawh hi ani cu ram pumpi an thawh hi kum 50 le kum 60 leng si cang. Kannih cu Chin ram cu ram pumpi mipi khuate tiang khuapi in khuate dihlak kan van thawh hi kum li te si. A dang tlangcungmi pawl cu khuate in khuapi tiang an thawh dih hi kum 60 kum 70 si cang. Cu an cu an ba lo hi. An ba lo hi. Thluahmah roi ko hi. Kannih kum li kan van kal ah maw ka ba cang he ka zei cang ma ti lai upi. Mah kha lungthin zong kha mipi lungthin chungah ruah lengmang a hau. Kum ba colmi cu zei ram cu dah dirh lai? Zei miphun cu dah UNO a miphun pakhat ti cu zeitindah ka vai kan vai ti ngam lai? Kum li hmanh a celh lomi cu a dang miphun cu kum za le doh cu oma ta khan in an dothlennak hi lungthin pipa taktak in kalpi a si. Kanmah zong kan kalpi cuahmah ve ko. Kan kalpi cuahmah lio ah kha bantuk lung te nau deuh kan ti lai maw lungthin bi deuh in kan pawngkam te te a chimmi te te an van um sual tikah ai cuticun si lo ka nau, cuticun si lo ka fa, ka tu, cuticun si lo u, cuticun si lo van ti i cutin dakaw dang miphun nih an miphun an ram an tumer cio cu ti kha thazaang kan i pe lengmang hna lai ee ti te ka chim ka duh. Cun kanmah Chinland Council, Chinland Government le CNFC nih kan hmalaknak a kal thluahmah hi Chinland Council zong thla fatin in u sawng a phuai kan ti meeting an tuah i khuakhannak te te an nei peng i Chinland Government zong an nei peng. Kanmah CNF CNA zong cu lakah tel ve in in hawi lak hawi he tu hi Chinland Council member hi 19 kan si cang cu. Peng le tlang kan tling, myo kan tling, 19 kan si cang. Cu hna lakah zeitindah hma kan lak ti lai kan thei bantuk CNF cu tlangcung hriamtlai vialte zong nih Chin ai un cohlan mi kan si. UNO tiang nih theihpi mi kan si. Nizan ti ni a luan ciami kum thum le kum li a dirmi ca miphun ai awn bia chah taktak UN lei maw khoika lei maw ra so CNF khan van hal ko lai. Ka ka hal ding zong cu a kal ning phung a si. A kal ning phung. Zeicahtiah UN tiang tlangcung hriamtlai vialte tiang i Chin ai awn rak cohlan cangmi ka si. I zei maw nih CNF ta tam cu cu kha an van ti zong ah ka democracy phung cu du po chim khawh si cu. Du po chim khawh cio si ka ngei po ni khin in du le a nak ko mi zong kha ra nge ti khawh si cu. A nak ko mi zong kha a nak ko mi a rang a rang ko mi zong kha nak ti khawh si cu. Ka du po chim khawh nak nawl cu kan nei ta. Sanain kha ka chim papo kha bia khan la lem lo. Cohlan mi kha rak lak si cu UN level in tlangcung hriamtlai vialte level in Chin ai awl cohlan mi kan si cang bantuk hin in cu kan sinak te kha kan mi zong nih philh lo ti a di dong tiang kalpi kan i tim lai. Chin ram nih an kan cohlan bantuk in peng le tlang vialte CDF peng le tlang 19 a simi te he zong lungrual te rian ṭuan ṭi i tim lai. Rian ṭuan ṭi khawh kan i zuam lai. Mah cu kan lo hma zong ta kal cuahmah. Atu Chinland cozah le Chinland government kan dir hi kum khat van si cang i kum khat ah hin cun in politics cu a theipar lang lo. Politics timi cu atu tikhor cawi atu tikhor atu tikhor cawi atu ti din kha nga lo. Ani tlakter ta hau. Akha ani tlakter ta zong khi kum khat maw kum hnih ta lai. Kha bantuk zong ah khin thei thiam lo in zia atu rian rang in a thei um lo a par um lo ti in ke rian tuan tu van mawh chiat le van soisel zong kha salo kha zong kha kan zapi theih si ko na kan chim than ka duh. E democracy na a thimi vawleicung ramkip zong ah hin in party pakhat cu cozah kum nga tuan e thimnak a chuak party thar pakhat van tei ai unci cho hlun pa kha van tum i teinak a van hmuhmi party thar pa te kha unci cho thutdan a hong thu a van thut cang cu na tuahmi zeihmanh hmuh awk um tung lo zeihmanh na tuah tung lo tiah soisel khawh si lo. Thla 18 chung ka soisel phung si lo. Thla 18 timi cu kum khat le cheu kum khat le cheu khi Azia na tuahmi zei um tung lo zei na tuah tung lo na um so ko tiah tiah soisel a ngah lo kha ti soisel a hmangmi pawl tu kha aw nai ngai na thei lo tuk hi mu na ka on nak chim so hi ta ka dua ti khin rak cawnpiak rak chim si. Cacun kum khat le cheu lawng lawng khan Kha zeidah na lawh cang? Nan khuakhan lan lairel ning in nan kal kho lai ma, kal kho lai lo. Cuticun cuticun kan theih hna i a si ma si lo ti i hal khawh le duh paoh in uaiphan khawh, duh paoh i bahalnak le mawhchiat khawh khi a si. Tuning kha bantuk tete kan lungkhan lo in a van kal tik zong ah khan in ti cawl khia a si lem lo ti te zong kan lung a um si lo ti te zong ka chim ka duh kha. Ma cu tete cu a voikhatnak ah.